Aku digelar, manusia hati kering, apakan tidak, aku diupah orang kampung menjaga kuburan selama 7 hari berturut-turut hanya dibayar 10 ringgit satu malam. Dikisahkan, ada satu hari ini, aku dipanggil oleh orang kampung sebelah untuk menjaga kuburan, maklumlah, suasana kampung ni seram. Tambah lagi kampung yang aku nak pergi ni banyak pohon kelapa sawit, maka tidak kiralah pagi kah, malam, petang, subuh, suasananya tetap juga seram. Setelah aku bilang ke ibu aku, "Mak, malam nih aku ada kerja, menjaga kuburan arwah Pak Saleh, bukan nama sebenar, meninggal kemarin malam." Jawab ibuku, "Eyalah nak, hati-hati, jangan lupa berdoa mohon perlindungan sebelum jalan." Lalu aku bergerak ke tempat tujuan aku jam 5 petang dengan berkelengkapan parang yang terikat di pinggang dan lampu sulu peninggalan arwah ayah aku. Sesampai saja aku di rumah arwah, aku disajikan makanan. Setelah selesai makan, aku ke tempat pengebumian arwah Pak Saleh. Biarlah aku jelaskan sedikit tentang skop kerjaku. Pada jam 6, aku membuat unggun api yang cukup besar. Jam 8 ke jam 12 aku duduk di kuburan untuk menjaga takut ada kejadian yang tidak diingini. Aku dibekalkan beberapa kotak lilin untuk memastikan kuburan sentiasa ada cahaya. Semua kerja ini aku lakukan selama 7 malam. Dipendekkan cerita, adalah satu kali ini aku merasa tidak biasa dengan suasana nih. Seperti biasa pada jam 6 aku membuat unggun api dan beberapa kerja ringan. Setelah unggun api aku nyalakan, aku melihat kelibat seperti seseorang sedang mengintai aku. Aku pun sulu dengan lampu sulu aku, lalu aku bilang dengan orang yang mengintai aku nih, "Kenapa kamu kesini, siapa kau?" Orang tersebut hanya melihat dengan sebelah muka di balik pokok. Aku bilang lagi, "Hoi, kau siapa? Aku bercakap dengan kau." Lalu aku mendekati dia dan setelah aku menghampirinya, lalu menghilang dalam sekelip mata. Dan pada masa itu aku mulai rasa sejuk, namun macam biasalah, aku hanya berpikir positif, mungkin cuma orang dengan lagat menakut-nakutkan. Pada jam 9 malam aku macam biasa baring-baring di tempat yang aku sediakan untuk aku berehat. Setelah lilin mulai padam aku nyalakan lilin yang baru. Setelah menyala, terlihat suasana menerangi kawasan. Maka sekali lagi, benda itu datang tapi kali ini dalam jelmaan kucing hitam. Aku terkejut jugalah dengan pandangan kucing itu melihat dengan aku dengan penglihatan tajam seperti bukan seekor kucing lagi, lalu aku halau kucing itu. Selepas selang berapa menit, kucing itu datang lagi, kali ini ia mengali kuburan tuh. Aku pun terkejut seketika melihat kucing tuh. Aku peliklah dan kali ini aku betul-betul kejar kucing tu sampai dapat, namun setelah sampai di semak-semak sekelip mata kucing tu menghilang. Jam menunjukkan jam 3.30 pagi. Suasana pun semakin pekat. Suasana seram menyelubungi malam itu ditemani pelbagai bunyi gangguan, namun aku tetap tenang. Tidak lama kemudian kucing itu datang lagi. Aku sudah mulai syak ada sesuatu tidak kena. Aku membaca ayat-ayat Al-Quran khusus untuk menghalau gangguan ini. Keadaan semakin membingungkan ketika kucing itu mulai mendekati aku dengan tatapan mata yang tajam membuat aku sedikit gentar, namun aku coba beranikan diri alhasil kucing itu pergi. Setelah azan subuh berkumandang lalu aku bereskan kerja yang lain pula. Setelah pagi menjelma aku minta diri untuk balik ke rumah. Sekitar jam 5 aku akan datang lagi untuk hari kedua. Setelah aku pulang, ibu aku perasan ada tapak tangan di belakang aku dan beberapa bekas cakaran di sekitar perut aku. Aku langsung terkejut melihat kejadian ini. Aku berkata, "Astagfirullahalazim." Ibu berkata dengan aku, "Apa sudah jadi dengan badan kau nih?" Bilang ibuku. Aku menjawab, "Tidak ada, aku lakukan semalam hanya menjaga dan membuat kerja-kerja yang selalu aku buat." Lalu kata ibu, "Nak, hentikan pekerja seperti ini membahayakan dirimu, banyak lagi kerja lain di luar sana." Aku berkata pada ibuku, "Ibu, ini saja sumber rezeki yang kita ada, setelah ayah tidak ada kita kehilangan punca pencarian." Ibu berkata lagi,
tapi dengan bayar 10 ringgit satu malam tidak berbaloi dengan kerjamu sekarang. Lalu aku coba tenangkan ibuku. Adik lelakiku datang kepadaku, "Bang, malam nih biarlah aku temani abang berjaga." Aku berkata dengan adik, "Adik, kamu yakin, berani tempuhi kerja abang buat nih?" Adik menjawab, "Insyaallah adik berani juga, Ba." Petang pun menjelma, kali ini aku tidak sendiri, aku ditemani adik aku. Kami menjalankan kerja sama. Terlihat jam menunjukkan sudah 10 malam, semasa kami bercerita dengan adik aku. Kucing itu datang lagi tanpa segan silu adik aku pun membaling kucing itu dengan parang, kucing itu tetap mengali kubur yang kami jaga. Lalu adik aku mengeluh kesejukan yang teramat sejuk lalu aku katakzen dengan adik aku berehatlah tidur, malam semakin pekat kemudian muncul seseorang yang kami tidak kenal. Dia lalu di depan kami dengan perlahan-lahan diiringi bau busuk yang kuat. Aku kejutkan adik aku langsung tidak bangun walau berkali-kali aku kejutkan orang tuh hanya perlahan berjalan. Tidak lama selepas orang tuh menghilang entah kemana, adik aku bangun. Aku bilang dengan adik aku, "Esok kita tidak perlu datang lagi?" Adik aku jawab, "Kenapa bang?" Aku cakap adalah sebabnya. Keesokan harinya aku jumpa tuan rumah dan berkata, "Maci, rasanya kami tidak mampu lagi buat kerja kami untuk beberapa hari ini lagi." Maci itu bilang, "Kenapa?" Aku hanya bilang, "Kerja ini terlalu berat bagi aku." Maci itu bilang, "Saya bagi kau lebihlah upah 41 malam." Aku jawab, "Maci, ini bukan soal duit upah, ini soal keselamatan nyawa." Lalu aku berkata saya hanya minta maaf dan berlalu pergi. Sejak hari itu aku tidak lagi membuat kerja tuh dan mencari kerja lain. Kejadian ini benar-benar terjadi di negeri Sabah, Malaysia. Kesimpulannya, apa-apa saja yang ibumu bilang, maka dengarkan saja, karena ibu lebih tahu apa yang baik untuk anaknya. Tinggalkan pendapat dan cadangan di ruang komentar.